Oke, siapa di sini yang baru mau beli mechanical keyboard tapi masih bingung nih mau pilih yang mana? Kali ini gua bakal bantuin teman-teman buat nentuin mechanical keyboard yang mana sih yang cocok buat kalian pakai gitu. Boleh banget di-like dulu nih kontennya dan difavoritin, siapa tahu nanti kepake kalian bisa balik lagi ke konten yang ini. Oke, langsung aja kita mulai. Pertama-tama gua bakal kategoriin ini melalui layoutnya, berdasarkan layoutnya maksudnya ya. Ini layout 100%, maksudnya 100% tuh kayak gimana sih? Jadi di sini ada tombol F1 sampai F12, ada tombol numeric-nya, ada tombol huruf-hurufnya, dan ada arrow-nya juga, dan ada numpad-nya teman-teman di sini. Nah, ini kita kategoriin sebagai keyboard dengan layout full size atau 100%. Kita lanjut ke keyboard dengan layout TKL atau 80%. Di keyboard TKL ini masih ada tombol F1 sampai F12, ada numbernya juga, ada hurufnya, ada arrow-nya, dan masih ada tombol navigasi page down, page up, and dan home juga nih teman-teman. Ini adalah ukuran yang TKL. Lanjut ke favorit gua, keyboard dengan layout 75%. Nah, di sini perbedaan yang cukup mencolok adalah di layout 75% dia udah nggak ada lagi tombol F1 sampai F12. Jadi cuma ada tombol numeric, tombol huruf-huruf, dan arrow, tapi masih ada navigasinya. Jadi yang hilang di sini bagian F1 sampai F12. Tapi tenang aja, kalau kalian mau gunain tombol F1 F12 sewaktu-waktu itu bisa aja. Cuman kalian harus kombinasiin dengan tombol bantuan kayak Fn di sini. Nah, gitu teman-teman. Oke, selanjutnya kita bahas keyboard dengan layout 60%. Nah, ini adalah keyboard yang paling compact, banyak banget tombol yang hilang. Di sini udah nggak ada lagi tombol F1 F12, udah nggak ada lagi navigasi page down, insert, dan lain-lain, dan udah nggak ada arrow-nya. Jadi buat kalian yang pengen setupnya minimalis, compact, boleh banget nih pilih ukuran keyboard yang 60%. So, kalian adalah pengguna yang mana nih? Dengan layout-layoutnya kayak gini, kalian bisa nentuin kalian apakah masih sering pakai numpad kah untuk ngerjain Excel, atau kalian masih butuh arrow untuk ngedesain dan lain-lain, atau kalian full time cuman untuk gaming doang. Nah, kalau kalian untuk gaming doang, kalian udah bisa pilih yang 60%. Oke, semoga video ini ngebantu buat kalian nentuin mechanical keyboard dengan layout yang kayak gimana yang mau kalian beli. Next kita bahas tentang switch-switchnya. Oke, ciao.